Di dalam kitab tasawuf neusampaikan udeb di dunia nyoe ibarat geutanyoe udeb lam rumoh raja. Lam rumoh raja nyan na saboh kamar eumas nyang cukôp le meuhabéh-habéh apabila tacok. Di sampéng nyan na ruang makan, di sampéng nyan na ruang tidur. Geukheun lé raja, "Wahai rakyat lôn, tamong lam rumoh lôn, cok méuh nyang paleng le seubanyak-banyaknya, ambil emas. Lôn bi watée keu gata 6 jeuem." Nyoe kheueh ibarat tanyoe udeb lam dunia. Kesempatan di dunia ini hanyalah untuk merebut emas. Akan tetapi, begitu tamong tanyoe lam rumoh raja, watée takalon na makanan cukup lezat bak ruang makan, tersirat dalam hati geutanyoe, "Bah lôn pajoh makanan lé meusijeuem." Na watée 5 jeuem treuk baru tacok méuh treuk. Akhé jih tanyoe lalo pajoh makanan nyan. Na nyang sijeuem, na nyang 2 jeuem habéh watée bak pajoh-pajoh makanan karena ingin, hana pernah takalon makanan. Selesai tapajoh makanan sijeuem nyan, takalon na ruang tidur, na kamar tidur nyang cukup indah dihiasi dengan permadani, hantom takalon beureukat. Akhirnya tersirat dalam até geutanyoe, "Bah taéh mantong bak kamar nyoe, meu-5 jeuem, 6 jeuem, meusijeuem mantong, meu-15 minét mantong taéh." Na watée nyang treuk, 3 jeuem treuk atawa sijeuem taéh, sijeuem tapajoh makanan, sijeuem taéh, le si watée 3 jeuem, tapeuteubiet méuh dum sigoe. Api apa yang terjadi? Watée taéh nyang reuncana sijeuem, teunyata kon sijeuem, 5 jeuem han seb lam watée. Akhirnya ka troh watée geutanyoe untuk teubiet dari rumoh raja, tanyoe mantong tingeut inan. Geujak raja geupeugoe, "Hai rakyat lôn, gata ka abéh watée teubiet dari rumoh lôn." Saat nyan kheueh barô sadar geutanyoe. Barô talakée idin, "Wahai raja, neubi keu lôn siat treuk mantong untuk lôn tamong lam rumoh droen, lôn cok méuh. Walau sigram, walau simanyam." Ternyata 1 gram dan 1 manyam juga berharga. Hana lé keuseumpatan bagi geutanyoe. Maka tanyoe dalam keuadaan rugi, tanyoe dalam keuadaan meunyeusal. Hana arti watée tateubiet di rumoh raja singoh geutanyoe hana tapuwoe méuh meubacut pih. Padahal umi dan ayah-ayah sekalian, meunyoe seandai jih geutanyoe meunoe watée tatamong lam rumoh raja, kemudian tacok méuh cukup le tapeuteubiet, jeuet tabloe makanan nyang makanan nyan jeuet tapajoh seumur hidup geutanyoe, kon 6 jeuem, kon sijeuem. Seandai jih watée tatamong lam rumoh raja meunoe tacok méuh sabe-sabe lam jangka 6 jeuem, maka geutanyoe jeuet tabloe saboh ranjang nyang ranjang nyan jeuet taéh seumur hidup geutanyoe, karena nyan milék geutanyoe, kon sijeuem. Itulah perbandingan dunia ini. Seandainya geutanyoe dikala Allah memberikan kesempatan 63 tahun di dunia ini, na nyang 50 thon, na nyang uyueb nyan pulang akhir-akhir lawée nyoe. Tacok méuh sebanyak-banyak itulah amal-amal kebaikan geutanyoe, maka kita bisa tidur seumur hidup singoh dalam syurga. Kita bisa menikmati dengan berbagai macam makanan-makanan singoh dalam syurga. Maka inilah emas-emas yang na di dunia ini, rebutlah saudaraku sekalian. Uroe nyoe perhatikan kepada diri geutanyoe, sebesar apa, seudubna le ka uroe nyoe emas-emas yang ada pada diri geutanyoe uroe nyoe. Yang geutanyoe persiapkan di hari akhirat, cukuplah dengan emas yang kita miliki hari ini. Maka silahkan geutanyoe uroe nyoe berprofesi. Peue mantong pekerjaan, silahkan bekerja. Tanyoe uroe nyoe menjadi pegawai, menjadi seorang guru, didiklah para anak-anak murid nyan. Jangan kita menzalimi mereka. Geutanyoe uroe nyoe jeuet keu sidroe guru, jeuet keu sidroe pendidik, nyan aneuk-aneuk di sekolah itu merupakan kewajiban bagi geutanyoe. Jangan semata-mata geutanyoe nyang leupah menyedihkan uroe nyoe. Na di antara geutanyoe guru uroe nyoe sudah 20 tahun mengajar, tiep beungoh geujak poh 8, poh 2 geuwoe, bahkan uroe nyoe kana peraturan poh 8 geujak poh 4 geuwoe, tapi sedikit pun tidak bisa merebut emas, bahkan nyan hanjeuet keu kebutuhan rohaniah, tidak menjadi makanan rohaniah mereka, hanya semata-mata untuk mendapatkan kebutuhan jasmani, yaitu gaji, naudzubillah. Akhirnya gaji nyan juga tidak mencukupi. Padahai seandainya kita merebut emas-emas yang na di sekolah, benar-benar geutanyoe mengajarkan mereka, mereka menjadi anak-anak yang bermanfaat sampai di hari akhirat, bermanfaat untuk manusia-manusia, maka seluruh kebaikan yang geutanyoe berikan nyan akan mengalir pahala kepada geutanyoe sampai kita berada dalam kuburan.